Rechi Banglo khosung khatvei ga vetsah inge kate. Hiche upa pu gari. Hiche main road. Khosung hi asao asao. Koimacha lamlen panga cheng aumlou. Lamlen a kona in ho gamla tah tah a. Ama ama gam che a cheng uva. Lamlen a che a le koimacha mu ding umlou. Haflong a kona gari hung. Laiya hi lampi, village road hi langa chepi a. Chulaiya kacha road hi keiho mission compound a jot to na. Chulai hi field, khosung field. Chen Rechi Banglo a mission school hi Injebak English School akitin. 2021 August lha chu hiche lai muna kana join ahin. Tua hi 22 session a exam ho sese kichai a, ijakai kichai soh a. 23, 24 session a dinga admission kipan ahin, staff ho koimacha umlou. Hijeh a tu pet na hi kachangseh a mission compound a hi kachanga ka um a. Chapang admission ding nga a kachanga ka um pet hi. Amun hi kho a kona, khosung lamlen a kona agamla atum beh a mission compound a kium ahin. Changseh a kium le jan lou geh, thinglhang lou geh kibang hi ahi. Cha sedi deh bong in bang bang a kimu khu ka school ahi. Sima um school jong hi tel dih deh jeng, kichai dih doh dih kon chai ta. Hi signboard. Field pang le le ahi. School um ahi. Hiche hi Injebak English School kiti chu. Class nursery a kona class 5 chan um ahi. Teacher chu ningkum a chu mi li kahiuvin. Tukum a hi ahung thah ding mi thum aumin. Tenga le mi ni transfer ahin, potdoh lhon ahin. Gom a hi aumsa mi ni toh hung thah ding mi thum toh mi nga hung hi diu ahi. Chulai sese hi compound ahin. Langa quarter khat um a. Then le. Chulai a hi quarter ni um a. Hiche ka area o compound, mission compound chu ahi. Koimacha umlou, kachangseh a thip jen jun jeng. Tuni deh deh current ga um kit talou. Hiche bang lou current khatvei thi a le, lha khat cheng thi jeng. Thim del dul a ki um kit ding. Hiche quarter khat. Hichea Sintex teni hi, Bakorma sikul abei tah jeh a, Bakorma sikul muna Sintex aman ho chu lai Injebak sikul a dinga hi mission hon eihin peh u hi ahi. Hiche Lalrenget in ahin, ama tah in akisah ahi, a in dinga, agena dinga. Tenga le, chulanga in hi Lhampheng pa hin hi, akeh khat khat na kidal tana, hiche lang sang, malang sang hi, ama um a. Tenga le, alailunga partition a kona, hiche lang sang khu kot kihonna hi, hiche a kona lang sang khu kei umna. Hiche lai hi ka choka, Chulai a chengte hin tuni hi anao aneo pen birthday hi jeh in, birthday a taona mang nga na hung ding ahi. Tun lha bu jong hin kihon ta hi in, kihoina i neh diu ahi. Birthday taona nei hung manpeh diu ahi ti uva i kou. Hijeh a chu tua hi ka ga che ahi. Birthday me kihon nalai ahi. Ko gi lang a. Rui. Kilung in rui he. Tivi ko. Pai hung le ko birthday te seu, teu chu ra dan ka pai hung le. Birthday nei nu.